Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar masamda şöyle bazı malzemelerim var. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün şöyle çoklu, 4 taraflı şöyle çoklu bir tane OTG kablosu yapacağız. OTG kablosunu biliyorsunuz arkadaşlar, bilgisayarımıza taktığımız zaman bilgisayarımızın arka tarafındaki USB yerine bazen işte böyle masa altında falan olduğu zaman ulaşmak biraz sıkıntı oluyor. OTG kablosu ihtiyacımız oluyor. Şimdi o kablomuzun USB ucunu bilgisayarımızın arkasına takıyoruz ve o OTG kablomuzu da masamıza çıkartıyoruz. İşte tek flash veya farklı flash bellek veya ona benzer işte fazla cihaz takacağımız zaman bu OTG kablolarımız bizim işlemimize yarıyor. Bugün sizlerle birlikte şöyle 4 tane çıkışta bir tane OTG kablosu yapacağız. Malzemelerimiz tamamen kendi evimizde bulunan malzemeler. Sizin de muhakkak evinizde %70, %80 bulabileceğiniz malzemeler. Önce malzemelerimizi size anlatayım arkadaşlar. Şöyle eski bir tane böyle OTG kablom vardı benim, arızalanmıştı. Onun bu plastiği duruyordu. Atmamışım bir köşeye. Ben böyle ufak tefek böyle malzemeleri değerlendirebilirim diye, video çekmek için değerlendirebilirim diye atmıyorum. Bir köşeye koyuyorum. Bu da bize şimdi lazım oldu. Şöyle 4 portlu, zaten USB yerleri de burada belli. Oralara arkadaşlar USB'lerimizi bunları takacağız içerisine. Kablo bağlantılarını da buradan yapacağız. Size şemasını da vereceğim. Kabloların renk şemasını ekranda. Siz de o şemaya bakarak kablolarınızı sırasına göre, rengine göre lehimleyerek buraya bu USB girişlerini lehimleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 4 tane dediğim gibi 4 tane şöyle USB dişi girişim var. Bir tanesi burada takılı. Bunu denemek için yaptım arkadaşlar. Zaten burada da renk sıralaması da belli zaten. Şu şekilde size de göstereyim. Buradan da bakarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu USB'nin ince olan tarafı aşağı gelecek şekilde. Bu en baştaki kırmızı olan artımız, 5 volt çıkışımız artı. En sondaki siyah olan da arkadaşlar 4. kablomuzda siyah olan da eksimiz. Hemen kırmızının yanındaki OTG'mizin yani flash belleğe bir şey taktığımız zaman bilgisayara flash belleği görmek için olan beyaz kablo OTG'mizin artı kablosu, yanındaki yeşil olan da eksi arkadaşlar. Yani kırmızı artı, OTG artı, OTG eksi 5 volt, yani kırmızının 5 voltu eksisi. Bu şekilde de buna bakarak da arkadaşlar bağlantınızı yapabilirsiniz. Ben bunu bir kere denemek amaçlı bunu lehimledim. Bilgisayarıma taktım. Çok rahat bir şekilde flash belleğimi görüyor. Şimdi bunu da sökeceğiz. Yerinden sökeceğiz. Buraya takacağız. Şöyle 4 tane kablo ayarladım arkadaşlar. Bu kablolarda işte kırmızı, yeşil, beyaz, siyah olarak var. Bunların her birini lehimleyeceğim. Bunların çoklu olanlarında hepsini birbirine bağlayıp en son olarak da bu kablomuza eklemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu da fazla uzatmayalım. Tabii ki sorularınız muhakkak olacaktır. Kafanız karışan şeyler olacaktır muhakkak. Aşağıda videonun altında yorum bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Gördüğüm anda hemen sizlere yardımcı olmak için cevap veriyorum arkadaşlar. Onun dışında sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan olabilir, Facebook üzerinden olabilir. Beni takip edebilir. Oradan da sorularınızı, yani yorumlarınızı, sorunlarınızı da oradan da bana iletebilirsiniz. Ve arkadaşlar sizlerden de son olarak da rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi isterseniz fazla uzatmayalım. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim ve bağlantılarımızı yapalım.
Arkadaşlar şimdi kablolarımın şöyle uçlarına lehimlerimi attım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bunun sırasına göre şimdi bunu lehimleyeceğiz. Şöyle tuttuğum zaman arkadaşlar burası kırmızı, yanındaki beyaz, kırmızı artı beyaz artı yeşil OTG'nin eksisi ve siyah da voltajın eksisi olarak bunu lehimleyeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi isterseniz şöyle sırasıyla bunları lehimleyelim. Önce kırmızı artıyı lehimleyeyim arkadaşlar. Şuradan hemen en köşeden lehimleyelim. İkincisi yeşil beyaz artı beyaz arkadaşlar. Kırmızının yanına hemen beyazı lehimleyelim. Beyazı da lehimledik. Üçüncüsü yeşil. Yeşil rengimizi hemen lehimleyelim. Yeşil de lehimledik. Ve son olarak siyah kablomuzu da lehimleyelim. Siyah kabloyu da lehimledik. Şu şekilde de göstereyim arkadaşlar size. Kameraya. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu öbür olanları da bu şekilde. Dördünü de lehimleyelim arkadaşlar. Ve ondan sonra en son olarak kutumuza montajına geçeceğiz. Bunları tabii ki videomuzda olmasın diye hemen hızlı bir şekilde bunları da videonun arkasında lehimleyeyim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu kablolarımızın lehimlemelerini yaptım şöyle 4 tanesini de. Bunları da arkadaşlar şimdi bunun içerisine yerleştireceğiz. Bunların kablolarını da hepsini birbirine renklerine göre bağlayacağım. Son olarak da buradaki rengine göre bağlayacağım arkadaşlar. Bunların bu uçlarına birbirine temas etmemesi için ince ufak makaron kablolarım var. Onları geçireceğim arkadaşlar. Ondan sonra da son olarak da sıcak silikon tabancamla buralara bunları yapıştıracağız ve kapağını kapatacağız. Evet arkadaşlar şöyle son olarak da makaronlarımızı da şöyle güzel bir şekilde attım. Birbirine temas etmesin diye. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi uçlarını açıp hepsini renklerine göre birbirine bağlayacağım. Öncelikle buraya bunları lehimleyeyim arkadaşlar. İlaçlayayım sıcak silikonla. Kuruduktan sonra hepsinin kablolarını açıp birbirine bağlayacağız. En son olarak da burada renklerine göre bağlayacağız.
ve cihazımızı toparladıktan sonra testimize geçeceğiz. Silikonlarımızı şu şekilde sıktım arkadaşlar. Şimdi bir 2 dakikaya zaten bunlar kuracaktır. Şimdi kablolarımızı sırasına göre hepsini açıp bağlayacağım. Bir 2 dakika şöyle bir kurusun arkadaşlar. Sıcak silikonum kurumuş. Ya da güzel oldu. Şimdi hemen bunların renklerini birbirine sırasıyla bağlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da en son olarak kablomuza bağlayacağız. Şimdi sırasıyla hemen hızlı bir şekilde kablolarımı açacağım arkadaşlar. Kırmızıları bağladım. Görmüş olduğunuz gibi bütün hepsinin. Şimdi sırasıyla beyazları bağlayalım birbirlerine. Evet arkadaşlar, şimdi beyazları bağladık. Şimdi yeşilleri bağlayalım sırasıyla. Kablolar biraz karışık gibi görünüyor ama karışık değil arkadaşlar.
Ben de farklı kablo kullanmadım. Kendi orijinal renklerine uyan kabloları kullandık. Yani aynı renkte kabloları kullandıkken sizlerin de kafası karışmasın. Zaten de internette de bir sürü şemalarda da bu renklerde olan kablolar var. Bu şemalara bakarak da renkleri sırasıyla ayarlayabilirsiniz. Evet, yeşil kabloları da bağladık. Şimdi son olarak siyah kablolarımızı bağlayalım. Evet arkadaşlar, 4 kablolarımızı da birbirine bağladık. Siyah, beyazı, kırmızı ve yeşili hepsini birbirine bağladık. Şimdi son olarak buradaki kablolarımızı da açalım. Bunları da renklerine göre bağlayalım. Ve üzerlerine de güzel bir makaron geçirelim. Şöyle bu kabloyu da biraz açayım şuraya, şu kadar. Biraz daha geniş olsun. Uzun olsun. Kullanmış olduğum kablo normal bildiğimiz telefonları şarj ettiğimiz şarj kablosu. Bunun şarj giriş yeri, soket giriş yeri, telefona giriş olan yeri bozuktu, arızalıydı. Kopmuştu, orayı kestik, attık. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi bunların renklerine göre buraya sırasıyla bağlayalım. Önce kırmızıyı bağlayalım. Evet arkadaşlar, bağladık. Fazla keseyim. Ucuna şöyle bir tane makaron geçireceğim arkadaşlar. Birbirine değmesin. Bu makaron kablolar çok güzel. Size internette alabilirsiniz arkadaşlar. Belki birçok işimizi kolaylaştırıyor. Böyle çok ince bir işler yaptığımız zaman gerçekten işte kabloların böyle birbirine değmesini engelliyor. İşimize gerçekten yarıyor. Şimdi beyaz kabloyu bağladık arkadaşlar. Böyle iyice sıkalım. Birazını kesiyorum. Son olarak da yeşili bağlayayım. Ve kablo bağlantılarımız hazır arkadaşlar.
kabloları sırasına göre ayarladım arkadaşlar. Şimdi bunu içerisine hemen koyacağız. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Zaten şurada kablo yerimiz var. Ona göre normal bir şekilde bunu içerisine şöyle sıkıştırabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü kabloların hepsi birbirine makronladık arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gayet de güzel oldu. Şimdi kapağını da kapatalım. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Vidalarını da sıkalım şuradan. Son olarak işte bunu testine geçeceğiz. Bakalım herhangi bir sıkıntı yoktur inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Kablomuz gayet güzel oldu. 4 tane USB çıkışımız oldu arkadaşlar. Şimdi denemesini yapalım. Bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar. Dörtlü OTG kablomu yaptım arkadaşlar. Gayet çok güzel oldu. Aynı orijinali gibi oldu. Şu beyaz kabloyu takmıştık. Bunu bağlıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun bağladığımda bilgisayara taktığımda bazen görüp görmeme gibi şey oluyordu. Nedenini araştırdığımda şöyle biraz baktığımda şurada da bir sıkıntı var. Şöyle oynattığım zaman bilgisayar görüyor ve geri gidiyor. Yani bu sağlıklı olmayacaktı. O yüzden ben bunu geri söktüm. Onun yerine şöyle başka bir kablom vardı. Onu taktım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi dilerseniz bilgisayarımıza bir takalım. Bir denemesini yapalım. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Ondan sonra da son olarak da videomuzu kapatırız bitiririz. Şimdi hemen bilgisayarımıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi bilgisayarımın ekranına kameramı ayarladım. Şimdi şu benim bilgisayarımda tekli bir tane OTG kablosu. Bilgisayarımdan geliyor aşağıdan arkadaşlar. Bu da görmüş olduğumuz kablo. Öncelikle şuna bir takalım. Bakalım flash belleğimi görüyor mu arkadaşlar. Şöyle taktık. Ses çıktı zaten. Hemen görmüş olduğunuz gibi cihaz geldi ekrana. Çıkardığım zaman hemen gidecek arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğumuz bu OTG kablosunun girişini buraya takıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi flash belleğimi takıyorum arkadaşlar. Bir tane herhangi bir tane yere takıyorum. Ses yine geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi flash belleğimiz geldi. Çıkartıyorum. Bitti. Şimdi ikinciye takıyorum. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar biraz geç geliyor ama kablo uzunluğundan da olabilir arkadaşlar. Şimdi öbürüne takalım isterseniz. Zaten aşağıdan gelen o tekli OTG kablom zaten bilgisayarın arkasından geliyor yerden. Yaklaşık bir 2 metreden uzun o. 1 metre bu desen 3 metreden fazla. Şimdi öbür tarafı taktık. Evet bu da geldi. Üçüncü tarafı taktık arkadaşlar. Bu tarafta çalışıyor. Son olarak şurayı da deneyelim. Bir dakika arkadaşlar. Gitmedi. Burayı da taktık. Arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet bu da geldi. Dilerseniz isterseniz bilgisayardan bakalım flash belleğimize. Görüp görmediğini. Evet arkadaşlar bu son altta. Burada görmüş olduğunuz gibi. Flash belleğimiz burada. Çıkardık.
Gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tane 4 çıkışlı tek girişten, yani tek bir yerden 4 tane aynı anda flash belleğimizi ayrı ayrı 4 tane flash belleğimizi çalıştırabileceğimiz güzel bir tane 4 girişli bir OTG kablomuz oldu. Bunu dışarıdan ekstradan bir para vermedik. Elimizdeki, demiş olduğum gibi, elimizdeki malzemelerden yaptık. Bu USB'leri de nasıl elde edebilirsin? İnternetlere satılıyor ama ben şöyle arızalı, şu şekilde arızalı cihazım vardı benim arkadaşlar. Onların böyle birkaç tane daha vardı elimde. Onların USB'lerini çıkardım. Onların USB'lerini söktüm. Onların USB'lerini kullandım. Gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak bana destekte bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Aşağıda yorum bölümünden muhakkak sorularınız falan olacaktır. Yorum kısmından da sorularınızı bana iletebilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan, Facebook üzerinden de beni takip edebilir. Ve bana oradan da sorularınızı bana iletebilirsiniz. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel bir video oldu. Biraz uğraştırdı bizi ama sonucu güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.